Namblai pokora. Norok thonano je namblai tamo hnoi. O je namblai hingke mugli rok sao. Nice. Hello everyone, welcome back to my channel. Hingga hanya dalam sukan channel khai Nogo Jotonono kaham. Nah ini hingga tahu tamu tonggo di poni duita. Hingga ang wak adar waiting wak no. Gopurtino wak adar wai. O tengke kana wiki sapai. Basa wai orang mikum haplok per do. Hingga ang oro tamu basuka. Hingga ang oro nai nih ta mikum haplok per hane. Hingga tahu hingga bahai kita nih ang nugir khas sekitini bagyo kaham ani. Bini kali din kaham. Getang nong puno gana. Kaisa ekta, duita, tinta, ge kosaja, pasta, soja, ge sata, ge ko kani ge ang sap khai pru so da ge thanga no ge ni bagai cikon kubala bagai nu slabli ata ang ni ko tong ni ko kani tong ni ro ngka yang ko tong kasih jangan sih cikon ko ini kora betong tero coduta mankha yang rogo tebo peru tagi oguri wisi peru nggak tak lagi asik per suja ko nggak boleh kimi kum haplo rong mana sih saya tong baca nggak sengaja taksi ko boso pelani ini kora tak kasih ketar mankha kasih jangan sate ini tong kaduk boy to coli yang sih tiki sator gatung kolani nasi tong manin tangke ba ye ma payung mano sairi kya ke na di ko sarta mana tiap tor kamu gom kata setor ka sarta kolman yang mumbai jang mamang hanai ang koli kika nos tonggoi shogai tangan hine kini amun nos sapuli caga nang ketai tongko kubangma ang kaun se khai bai jagli ya pokoi tanga pula pur kaun khai mani coba tara pusan kamani hinggi pista kata tei upar tongota takte se ketalong mu phabi mani. A few moments later. Oh my godness. Mama jauh kah ang pula je man pai man jaga wo. Apa to ala dase mu ke cin tingki kana wo. Ngi tahu ken nok kluwa ang mo khla phak tong phai mani. Ngi oro bek na han phai man si bek khaim ya. Washan purza sa khanu ko washan bu khaw udila jaka kobar jaka chai bali ami ko haplok no nogui. Ngi tagnong no phunu gana ang mi ko haplok pura busak ka ma dina sakya ni pai ko ka wah HAMBAI Jotonono angka yang tong ko kubangma ro hi ko yang ro tong bayo ni yang ro tong bayo ko yang hi besar ro angke yang go ni ko yang ro kubangma hi ko yang ro kubangma ma keng na ju tong ko school buka paper ne ke yang khai mai school buka phai nai tong bayo yang buda per ne ko mankha yang bising mankha yang school buka bu mankha au si yang ne ang thang kata tere tin khe ma rangsak siman ma hema dong chuang ba do khare ti mi kum hapalo ba bui mang manu Kai pisi peri yang sai to semano kai yang kolgana simse peru tak lai hinga kai yang go peru sai maya. Tang manung nokla pharte nai se sai manung. wow prama nang sukang tini dah hingko omo ta story ba khayang sai ni ang tengi bukhan kai story khota tak seng yang phatar bukhang ni kholi pai ga nama ba kene sabti phakang ni ko yang bolong to si gas yang sam na school ka tang maning ku ga yang kai chin nok ko tong tai mamang khatai tôi quỳ bài giặc ông tiết tàu Malia tên lê giáo tu à nó suka bé khi nó phải mua giáo tu rồi nước tàu sướng ở học kurma sẽ bùi ra khơi cảnh gì tàu mà nhỉ giờ kuri bay lê té cảnh gì mắm mắm phải có ông tàu tin ta cái bùi ra tàu yang bit bising nih kotok kan yang mau kholis nai so changka wow kolong mah nanti kita soton kan kok payo yang cikon lah ha cikon chico
Bara-barasi yang kholai aku. Mikum haplok kholna kereng seng. Yak banyak folok-folok ke sok tu payment. Zoi thang kau ke. Kau cik jauh tong bakso sai mi ya. Kau kholai ni kena. Nanti kaimang mayung yareng korai yareng. Hano hamang kok payo. Baksam kok jagat. Ge mikum haplo to chogai paikha ge baksa chokha baksa thaski kokha yak bai khulugun mankha je kokmani ta ge wasabono sabulok bai phuya ko ge yak bai simi masong phuyo ta gang to phuya ko ge teni phuimani tamung khanai di ani yak ikon hari tamung thangka buma soni saka saka chawi kunu saimi ya kostorok yak rok na hari tesli khabai bele excited ungma bai ge yango robo chaksai tongkai koro samai manus ka yas koro pura ha nangjak na hadi serang sia haing taka ingke omangke dukma mani khurpuro pathor bai tok jagai duti jaga dukma khatini yang mamang yagra o mamang yak yuk sak ma thanga tabu ingke ang di ponisi tu ya khobo khoro na hadi ha ma bokhro goi ko ha tongkha ingke tabu ke tukui paigra na ke tukana sekang kitchen mu phaimani kunari jeng mikum haplok mamani pura chaka chukai baksa ingke baksa ingke to kaham nongkha ingke noro gas khaisa ro koi kg kano jotonono sare kaham tabu no tui tukui musui ingke bkhana khera saranya kisi kho ingke kisa no khalawo berai tongna hene nokhor kha nokbar thanda phai tongo ingke ba ingke sa bkhana rok rano no hinui sino thajong mun tongma khei go kormo khai hinari kabangma kumun khagai miya blaro kawi miya abagai khana rogo boino sma khagrinai ingke ani khumro kisa phunu gisin hadi ko khumo se thampui bai tongkha yogoi thanga o khumni mane o blai color mar khenna sujago tang purple color mani gabini bubar bo naithogoi koro bubar barna bagai ko bwkhring tongkha tam tam khum tongani ingke o khumni mung hingke tangmaya o tam khum kijara saimano ro kisa comment khai sanan tapori ingke mo hingke to khum loti moni bubar bangla belai kheno naithokjago ta ingke mo khato para pailangkha kalbari furo mo masasa khiklai rakhana oi bai thanga ingke alka jaga bo sejak liya khum ingke ang strawberry pai khai phaimani sina hari tamung thangka thai thangka ingke tokti rekha ingke tokti blok hongrok ta tokti blok hongrok rekha ingke tebo mane ham manai hini sawi male thai thangsi saimale tamung reason wngkha o ingke o khum boi kona hari blai o bini blai no khagoi no chara ri mano ta kaham ung tongmai kha bini bwsano chara ramani ingke oro bwsa tongo strawberry jaga oi yang bwsa tongo ingke jara saimani rok o khumni bungmo comment khai sanani tapogi hingke ang oro watermelon chara rirwmani ta achai no achaya hine haiboni khiklai rekha ta chai paiye yamsa achai khai kono hari achai pai se bosok ongui tongkha thathaino thaya saimiya haiboni thaki ingke to masa ono hedeba ingke mongkha dragon fruit kaimani asung no torkho balok suka mo sorry bosor kaisa rok wngkha na o dragon fruit kaimani taksi asuk tork jotono khaijak liya bwla hingke babu kai khwlalung thangka miski rok rowoi abagai torkha ta hingke oro khoi moso chara sini ko moso chara kwbangma bolte nana tuika famous abo oke lubia barajat kaimani lubia da kosoi da semaliya hingke jara saimani rok comment khai sadong mo tamo lubia da kosoi but angkhai joto lubia phano kosoi ma wngno hinui hingjago barajat kaimani achai tongbai khaiko hingke chong mikum haplok rok rawui nawui suwui ready khaina kho mikum haplok no tini koi bar se ma suka haching sase kakliya hingke oro hingke moso haching rusung moso jotono paste khaina kha hingke sumang last sase koi bazar ma suka 6-7 bat ma suka na o mikum haplok no tini chong hingke 6-7 bat bade puila chogui pai bo ma suka hingke yang o hingke mui songani bagoi aluk khugui tongo bono mikum haplok suwui ready khairokha bwtui ma tongkha tini mikum haplok subani sagani belai ki tongthoka belai tongthoka mikum haplok ma kurka ma suka handa ma rakha belai ki tongthoka tabo hingke ang thangui tongo chini miling malung bazar o tok bahan bainani bagoi hingke chong tini mikum haplok no tok bahan bai khe
kisa songnai extra khebabe bo songnai hingke tok bahan bo tubui suwui ui ready khai na kha hingke tabuk khe mui song sim baki jai jotono ready khaijak mokho tok bahan ni mui sona bagui na kha alada khe hingke mo hingke alada khe songnai tok bahan riya kharoi hingke song tabuk sarik ni kuno mani chajaknai kwrwi hinui yang moi pokora serka jenam blai angkhe abo piyaj bala hengjago jenam blai paitui phaita boro chana hine hingke labra rogo bo rwchai manpho hingke angkhe sibui machai kho tini puila hingke bui sinjo rok chapruk rogo nuguta video rogo nukmani hingke tini no first time chana naio chwng ang o bolai phunukma hiya raikibai khe ang keba je mix khaijak kheno phunuk rwkhai ko tabuk hingke chung oro mui songna bagui karai o thok ri rwgra kha hingke tini khe moi ni style se yang mamui songnai kwtal iko yang baja bo khai tongo khaksa digi hingke tai khaksa digi hingke chung mui songnai hingke thok tungmani pore hingke chung oro alu baja sakang khai nagra nai hingke ang o thogo som swtui swkang puila ri rwkha tapke alu ri rwsinai hingke baja saimani pore tabuk kaisa taste khainai gana mui kari paikhabla ang o sibo no bolai sai khubu kuthana naitongo kutung kutung koise tong koise paisa bo sai mi yang tong ang musai khula ha thok bole chung ta boronai long elachi gurmoris ko mo dakha ke bin bahai na alada taste som tori paikha hebono sajakna kungo som swtui hinui sanai mani ang hingke swtui jira rok rwnaikha hingke yang baja saibui potai orek tongkha alu khe to baja sainai paikha chung o mosla kaham ke fry mani pore hingke chung oro mangso kitchen dui sinai blai pokora norok khanano jenam blai tamo hnui o jenam blai hingke mugli rok chao mugli rok piyaj sara boko mui songkha obono piyaj haike borok mui o sombarui chao hingke tabukni mugli rok hingke piyaj rok chao cha ang bo asuk sachukmaya tamkhe obo khe agini mugli rok hingke obono mui o piyaj haike sombarui chao bono hono jenam blai mosla rok bo nai kaham mojiu thanga pura srabui tongsu kathio hingke tabuk hingke oro mangso ri rwsinai A few moments later. hingke naidi sini mangso bo kaham ke fry wngkha tabuk hingke oro mikhum rwsinai moi hingke mikhum bahai si mantongo po motom motom hingke omo kholobui tongkha mojinani bagui hingke mo hingke mikhum no chung oro khe pengnai gortam tam rwkha tak nog no sai kheno moso piyaj tai swtui jira thok kisa rwkha hingke bono sapului nanai tabuk hingke chung oro alu rwsinai man pore tabuk kisa kolui kholobui tongno hingke naidi mangso se boise no bwtui ramthangkha angkhe tabuk hingke oro sika tui rwsinai hingke naidi sini tok bahan bai muikhum haplok songmani mui bo munkha angkhe colour to manui khe naitokjak sing kwchak ungui thasung tongkha hingke mairok chapai ang tabuk hingke room o phaikha kisa rest khainani bagui mai chamung chamang agin borok rok ni mai phegu hinui mai chamung chamung ok wngkha hingke mai phegu ang bo tui haino wngkha tini mai poro chasuka mane mui thoka hingke mai chemankha ta bohog pura laso ko tin nung tosi jaga se lori maya angui hingka hingke mikhum haplok songo hingke ba thoksinai ni belai bosoro waisa se mano hingke chungbo taklai bosoni mankha hingke belai kheno thoka angkhe thop thongjokha tini ni bagui vlog asung mane nukman phinai and like share comment tapung belai kheno hambai bye.